Valle Fresno. Después de 10.000 años, aún reconozco este lugar maldito. Aquí mora Cenarius, el semidios de los elfos de la noche y nuestro enemigo ancestral. Así es. Lord Archimonde exige que Cenarius sea destruido antes de que iniciemos la invasión de Kalimdor. Me encantaría poder volver a enfrentarme a él en combate, pero es astuto y rara vez se pone al descubierto. Por oportuno que parezca, tus queridos orcos saquearon estos bosques hace poco y han provocado su ira. Lord Archimonde y yo creemos que ellos podrían matar a Cenarius por nosotros. No tendrían ninguna oportunidad contra Cenarius. Si la memoria no me falla, sus poderes eran extraordinarios. Sí, pero también son los tuyos. El pacto de sangre que sellaste con los orcos todavía te une a ellos. Solo necesitas recargar su energía. ¿Qué estás sugiriendo, señor del terror? Derrama tu sangre ardiente en esta poza. Su corrupción atraerá a los orcos hacia ella. Y una vez hayan probado tu sangre de nuevo, serán imparables. ¿Quién osa profanar esta tierra ancestral? ¿Quién osa desafiar la ira de Cenarius y de los elfos de la noche? ¡Que comience la batalla! ¡El bosque está cobrando vida! ¡Nos atacan! ¡Están atacando nuestra base! ¿Sí? Ok, Mackay. ¿Tengo que hacer algo? ¡Están atacando! No podéis derrotarme. Soy el corazón de la tierra. ¡Nos atacan! ¡Están atacando nuestra base! ¿Qué quieres? ¡Son demasiados! ¡Tenemos que replegarnos hasta la otra orilla del río! ¡Están atacando nuestra base! ¡Lo haré encantado! ¿Qué quieres? ¿A dónde quieres que vaya? ¡Malditos engendros demoníacos! ¡Morid! ¿Sí? ¡Puedo hacerlo! ¡Están atacando nuestra base! Lo que digas. Guíame. ¿Necesita mi ayuda? Derroté a los de vuestra especie hace eones y volveré a hacerlo. ¿Qué quieres? Trabajo terminado. Lo haré encantado. Ok, Mackay.
¿Tengo que hacer algo? ¿No puedes construir ahí? ¿Sí? ¡Al tajo! ¡Están atacando nuestra base! ¡Trabajo terminado! ¿Qué? No te metas con el chico malo. No podéis derrotarme. Soy el corazón de la Tierra. Investigación completada. Investigación completada. Terminado. Están atacando nuestra base. Trabajo terminado. Lo haré encantado. Trabajo terminado. Sí. Puedo hacerlo. ¿Qué quieres? Ok, Mackay. ¿Tengo que hacer algo? Ok, Mackay. Ahora, guerreros míos, expulsad a esas bestias. Yo velaré por vosotros desde el bosque. No puedo esperar más. ¡Están atacando nuestra base! Investigación completada. Lo haré encantado. Están atacando nuestra base. Trabajo terminado. ¿Tengo que hacer algo? Están atacando nuestra base. Lo pensaré. Investigación completada. ¡Oigo la ¡Venganza por Tulsi! No puedo esperar más. Puedo hacerlo. Están atacando nuestra base. Jefe de guerra. ¡Venganza por Puedo Tulsi! esperar más. Dada orden. Por fin. Están atacando nuestra base. ¿Qué quieres que haga? Sí, ¡Nos jefe. atacan! Jefe de guerra. ¡Venganza por Tulsi! No puedo esperar más. ¿Necesitas algo? ¡Listo para cabalgar! Sí, jefe. ¡Sí! ¡Nos atacan! Jefe de guerra. ¡Venganza por Tulsi! Trabajo ¿A quién terminado. quieres que mate? Grito infernal. Siento un poder oscuro procedente del bosque. Puede ser la clave para destruir a Cenarius. Tajo. ¿Qué quieres? ¡Venganza por Tulsi! Puedo hacerlo. Ok, Mackay. Lo haré encantado. ¿Sí? ¡Al tajo! ¡Al tajo! Ok, ¡Listos Mackay. para cabalgar! ¡Venganza por Tulsi! Lo haré encantado. Puedo hacerlo. Puedo hacerlo.
No puedo esperar más. ¿A quién quieres que mate? ¡Venganza por Zul'jin! Trabajo terminado. No puedo esperar más. ¿Necesita mi ayuda? Sí, jefe. Trabajo terminado. ¡Nos atacan! ¡Al tajo! Lo haré encantado. Investigación completada. Lo haré encantado. Trabajo terminado. ¿Hacer algo? Ok, Mackay. Jefe de guerra. ¿A dónde quieres que vaya? ¿Qué quieres que haga? Investigación completada. ¡Nos atacan! ¿Qué? ¿Qué? Trabajo terminado. No puedo esperar más. ¿Alguien ha pedido un médico? Jefe de guerra. Trabajo terminado. Trabajo terminado. ¿En qué puedo ayudar? ¡Dingo! Ahora mismo. ¿Qué desea? ¡Qué buena elección, colega! No puedo esperar. Investigación completada. ¿Alguien ha pedido un médico? Trabajo terminado. ¿En qué puedo ayudar? ¡Dingo! Ahora mismo. Trabajo terminado. ¿Tengo que hacer algo? ¡Al tajo! ¡Están atacando nuestra base! Jefe de guerra. ¿Qué quieres que haga? ¿A quién quieres que mate? ¡Trabajo terminado! No puedo esperar más. ¿Necesita mi ayuda? ¡Qué buena elección, colega! ¡Trabajo terminado! ¡Trabajo terminado! ¡Trabajo terminado! ¡Puedo hacerlo! ¡Sí! ¡Lo haré encantado! ¡Oigo la llamada! ¿A dónde ¿Qué quieres quieres? que vaya? Lo que desees. ¿Cómo puedo ayudar? ¡Trabajo terminado! Jefe de guerra. No puedo esperar más. Lo que digas. ¿Qué desea?
¡Qué buena elección, colega! Investigación completada. Trabajo terminado. ¿Qué quieres? Ok, Mackay. Al tajo. ¿Alguien ha pedido Trabajo un médico? listos Para cabalgar. ¿Tengo que hacer algo? Puedo hacerlo. ¿Necesitas algo? ¿Necesita mi ayuda? ¿A dónde quieres que vaya? Da la orden. Investigación completada. Trabajo terminado. Sí. Trabajo terminado. Lo haré encantado. Al tajo. Trabajo terminado. ¿Mm? Ok, Mackay. ¿Qué quieres que haga? No puedo esperar más. ¿Necesitas algo? Jefe de guerra. Investigación completada. Trabajo terminado. Trabajo terminado. Trabajo terminado. Jefe de guerra. Lo pensaré. Tómate tu tiempo. Están atacando nuestra base. ¿En qué puedo ayudar? No puedo esperar más. Sin problema. Oigo la llamada. ¿A quién quieres que mate? ¿Sí? Sí. Lo haré encantado. ¿Qué quieres? Ok, Mackay. ¿Qué? ¿Qué desea? ¿En qué puedo ayudar? No puedo esperar Tómate más. tu tiempo. Jefe de guerra. Por fin. ¿Necesita mi ayuda? Lo pensaré. Trabajo terminado. Lo que digas. ¿A dónde quieres que vaya? ¡Castigo! Trabajo terminado. ¿Qué? No puedo esperar más. ¿En qué puedo ayudar? Jefe de guerra. No puedo esperar más.
Nadie sobrevivirá. ¡Están atacando nuestra base! ¿Tengo que hacer algo? ¿Cómo puedo ayudar? ¿Qué desea? ¡Bingo! ¡Ahora mismo! ¡Enseguida! ¡Están atacando nuestra base! ¡Ahora mismo! ¿Jefe de guerra? Sí, jefe. Puedo hacerlo. Por fin. Jefe de guerra. No puedo esperar más. ¡Qué buena elección, colega! ¡Bingo! ¡Al tajo! No puedo esperar más. Da la orden. ¡Trabajo terminado! Jefe de guerra. Jefe de guerra. No puedo esperar más. ¡Nos atacan! ¿Sí? ¡Oigo la llamada! ¿Necesitas algo? ¿Necesitas mi ayuda? ¿Necesitas algo? ¿En qué puedo ayudar? Da la orden. Sí, jefe. No puedo esperar más. Lo que digas. ¡Trabajo terminado! ¡Nos atacan! Investigación ¡Buena elección, colega! Sí, jefe. Jefe de guerra. Por fin. Jefe de guerra. No puedo esperar más. Lo pensaré. ¿Alguien ha pedido un médico? Jefe de guerra. Para cabalgar. Orcos infectos. Los señores de fuego nos encargaron proteger este pozo. No sois dignos de beber de estas aguas oscuras. Que digas. Por fin. No puedo esperar más. ¿Necesita mi ayuda? ¡Ahora mismo! ¡Bingo! ¿Necesitas algo? Lo que digas. ¡Están atacando nuestra base! ¡Nos atacan! ¡Oigo la llamada! ¡Bingo! ¡Qué buena elección, colega! ¿Qué desea? ¿Sí? Ok, McKay. Lo pensaré. Por fin. Lo que digas. Lo pensaré. No puedo esperar más. ¿Qué desea?
¡Oigo la llamada! Jefe de guerra. No puedo esperar más. Lo que digas. Lo pensaré. De la fuente emana un gran poder, pero apesta una maldición demoníaca. Yo ya estoy maldito. Si tengo que beber de esta agua para derrotar a Cenarius, lo haré. No, eso va contra las enseñanzas del jefe de guerra. No podemos permitir que la ira vuelva a dominarnos. No. Hay que abrazarla como nunca antes. Tenemos que convertirnos en las máquinas de destrucción que debíamos ser. ¡Sí! Siento de nuevo el poder. Adelante, mis guerreros. Bebed de las aguas oscuras y renaceréis. Jefe de guerra. Por fin. Da la orden. ¿Tengo que hacer algo? ¡Al tajo! Jefe, estas criaturas luchan con ferocidad y su semidios sigue acechando en el bosque. No podemos derrotarlo. Eres débil, cobarde. Nadie es invencible. Si queremos vivir, ese Cenarius tiene que morir. ¿Necesita mi ayuda? ¿A dónde quieres que vaya? Ah, ¿Qué quieres? ¿Adalid? Guíame. Tormenta, tierra y fuego. Atended mi llamada. ¡Están atacando nuestra base! No puedo esperar más. ¡Nadie sobrevivirá! Lo que digas. Da la orden. Tormenta, tierra y fuego. Atended mi ¿Qué llamada. quieres? Lo haré encantado. ¿qué? Mi vida por la horda. ¿Adalid? ¿Necesitas algo? ¿Qué quieres? Sí, jefe. ¿Qué quieres? Jefe de guerra. Lo pensaré. Jefe de guerra. Por fin. Lo que digas. Puedo hacerlo. ¿Adalid? Suobu. ¿Qué quieres que haga? Oigo la llamada. Mi vida por la Ahora horda. mismo. Sí, jefe. ¿Adalid? Tabú. Lo pensaré. Por fin. ¿Qué quieres? ¿Cómo puedo ayudar? No puedo esperar más. ¿Qué desea?
Atención, colega. Trabajo terminado. Trabajo terminado. ¡Nos están atacando nuestra base! Necesita por mi horda. ¡Nos atacan! ¡Están atacando nuestra base! ¡Nos atacan! ¿Quién quieres que mate? Puedo esperar más. Sí, jefe. Mi vida por ¿En qué la horda. puedo ayudar? Sí. Da la orden. ¿Adalid? ¡Nos atacan! ¿Tengo que hacer algo? ¡Al tajo! Puedo hacerlo. Mi vida por la horda. Listo para la acción. Oigo la llamada. ¿Qué desea? ¿Qué quieres? Gabú. Mi vida por la horda. Listos para cabalgar. Jefe de guerra. Están atacando nuestra base. Trabajo terminado. ¿Necesita mi ayuda? ¿Qué quieres? ¡Nos atacan! Los demonios han hecho bien su trabajo. Sois igual de insensatos y sanguinarios que ellos. Los orcos somos libres, semidios. ¿Eso es lo que te gusta creer? A pesar de tus convicciones, no vales más que la maligna bilis que fluye por tus venas. ¡Maldito seas! ¡Oh! ¡Malditos engendros demoníacos! ¡Morid! Ahora el semidios ha caído. Los gritos de guerra han triunfado. Hola de nuevo, Gromas. Manoroth, no puede ser. He venido a llevaros a ti y a tus hermanos de vuelta al redil. Aunque los orcos le hayáis fallado a la Legión Ardiente en el pasado, ahora nos volveréis a servir. No. Somos libres. Estúpida y patética criatura. Yo soy la ira de tu corazón. Yo soy la furia de tus pensamientos. Fui yo quien os dio el poder de traer el caos a este mundo. Y eso es lo que haréis por el vacío infinito.